Kani si Gorda, kaya ayaw niya sa iyang anak na magkuyog sila. Kao, permi taon siya ko anon. Magtago ko na si Gorda. Ayayay siya. Permi mag-ayayay si Gorda. Kay, bisag dili siya gana, makigdula siyang anak. Paakon, luoy kayo. Gorda, si. Di siya gana, siya gana kay... Kuan? Unya, kung ibutang na mo si Gorda sa iyang cage, ang kanina mga animal maghilak. So, kailangan igawas si Gorda. Tinan mo, Gorda! Awa, Gorda! No, she goes to you, she's gonna get attacked. Tinan mo. She doesn't wanna come over here because you get attacked. Yung Gorda, oy. Kulataha, Gorda, anak mo na nimo. Kulataha. Ayaw pa lupig sa imong anak. Kulataha na, dabdabi. Samang ka. If she comes here, she get kulatahan. That's why it's... Dabdabi na. Tago-tago taon si Gorda. Gorda. Gorda, come here, Gorda. Ikaw, maldita, ka animala ka, ha? Hey, baby. Gorda, come here. Wawa, Gorda. Ayaw niya mo ito. Daka na, paaka ba? Kulatahan na. Imo bitaw ng anak. Ikaw ako, small legs. Iba yung legs. Gorda, dabdabi na. Ayaw pa pilde. Loya, Gorda. Ay. See? It hurts. Ayaw pa pilde sa imong anak kay... Kuha na. Gi-abuse kasi mong anak. Gorda, come here. Wawa, Gorda. She has to hide. See? Come here, Gorda. Say hi to her. Doesn't let her come. Cinderella, Mama Gorda wants to say hi to Mama. Gorda. Come here, Gordita. Así, Gorda. Adi. Alolo. Uy, matumba ko, ha? Tuwa ditong animal, ay. He doesn't let her play. Kuyawa, kawawa. Dula siya siyang lolo, La. Hadlok mo na si Gorda. Dad, hold him up. Kay baka ambakan ko. Ligid ko din mo. Boradyo kong tubol ani nga. Seryoso si video, seryoso. Kaya si Gorda dili ganahan mag-stay aning animal. Okay. Grabe siya. Guniti. Linta po pero. Okay, you guys play there, ha? Ayaw mong samok. Kaunsa ko. Bye. Thanks for watching. Peace out.